mengandraita. Ia falu kami way badada joita Yesu Keriso, bafa omasi lo walangi ama, bafa awesa gehanya ni amoni iadu. Situ bali berwokada ba minggu felen ruang bawa sitelu, tehala moroi basura jinuna si wala 5 ngawanya si Sara irugi ji felejara. Sinuna fele si wala 5 ngawanya si Sara irugi ji felejara. Talabu ta umusoya dadada baka Yehova talau ma iki berwe ewe dadada andra babang orifi. Ta onrasi ia mengandar sawakala ta umusoya dadada kenia baji nuna. Lo walangi si bosa Yehova raja sebua iawa lo walangi ba fefe. Si soba danga huna dana andra soka zuzuhili yawa. Soka asi andra ia jamajah batana sabe andra bano tangan ia jombai. Talabu tafalegu to ita mangalulu ita tabaleduhin ito dana fena Yehova sombaya ita. Minolo balangida iya ba mino banuanya ita rorogefania ni kubaloi dengan nia. Maka andre no mi rongol linia. Babai mi abe dadami si mane ba meri bano si mane melu banan raigeno badana si mate andre. Panitan raigan ratuami ya o milafai gezu agu hewa ainola ila wuloku andra. Fabulu fake ba ara abu dede guniha andra ba umane nia selungu tada ira bale abotu badadera lala andra kago to bali fahelun ra o ba wanuku andra umane bayala kama wolombase andra kago mangan raita. Yehova lo walangima ia daroma 5 andre sinuma bas. Baidena dada mama irenusi ia bawa orima. Fahan raaga soaya situ bali fangenama. Bawa do lalaba matima fangurifi matanafena Yesu Keriso. Fahan raaga bawa fuurakan raaga badaroma 5 andre iadu. Uwawaita maafefi Yahobu. Shalom. Ira ama ina batalifu sama afefu tasuno lo walangi bataan resawakala babazi makandre noto lai deka dagina tasisahi babe amai banahiani amoni andre baba me lalafas sumangeta tanafana lo walangi bazi makandre sitobali minggu kada ya ia da okuli hadia ia geluahania ama ina ya ia da le aifa heragu ke Yehova i efa sagahegu bagu andra tola danya tafai ki ia basura zinuna faza dola 5 ngawanya si ada muamakai tabada romali sino baso andre faza si ola 5 ngawanya si Sara irugi ji felejara badai ifatun keda Davido samesa ibezi tubali famaroteda mafugau ni banua lowalangi ina usokera bawanuno babange bua bababa mulaheme lowalangi andra meno itandra irasoi bawa aurinia faebua dede lowalangi andra bawa aurinia andra ifaro dede banua lowalangi ikauni andra iwakada bangawanya si Sara imane talabu ta omusoi dede baka Yehova talau ma iki berwewe dede andra baba ngorif ibezi tobali ajakan mafamarotede Davido bambanolo walangi ena eso babanuno fangurifi andra ena eso babanuno Yesu Keriso andra
si tobali wee da bafangurifida andra. Andriwa kada tuho tay maamarahu tabadaromali andre ya iya da fogauni. Fogauni meno itandra pa irasoy pa ebual dedelo bawa aurinia dabito andre ibezi tobali fogauni. Hani kauni ama ina ya ira ama ina batalifusa ya ita fefu te kauni ita babanuno lobalangi andra. Te kauni ita baba mee sumange helobalangi. Te kauni ita babange bua tenia andra. Tuho fangalulu helobalangi soroi batet. Fangalulu helobalangi soroi batet sara sobangon rasi sifo fangan resawakelo. Dua sobang ide efuna Yehova basi telu so baba monrongo linia andra. Tuho fangalulu helobalangi soroi batet. He ewe saya gamuatania samati sangalulu helobalangi soroi batet sara sobangon rasi sifau fangan resawakala. Sobangon rasi sifau fangan resawakala. He bisa ia bangun rasi sifau fangan resawakala. Imane da bazuras lima monje faja ngawanya si lima imane. O masia Yehova andra lobalangi murusi ai kebadedeu murusi ai kebagira irau horike wa abelau. Sobango masi lobalangi he bisa ia bango masi lobalangi ada si oroi badet si oroi bagira era basi oroi baba abel si mana ge ita nataon rasi lobalangi si mana ge ita nataon rasi lobalangi si fofangan resawakala somo lulumbot solo lulu faauri gera era ba abelet ba follow hade iya bahkan fefu hade iya di sokhada ta andra sawakala imane khada basara Tesalonika fazalima ngawanya si felewalu imane fefu hade iya bami andra sawakala meda zomasi lobalangi bakami tak garis bawah fefu hade iya mi andre sawakala hana meda zomasi lobalangi bakhata hade iya ni tema-tema hade iya ni lobalangi baba aurima andre sawakala on rasi lobalangi sifofa ngalulu ya medolaga wa orinya davito andre pazino ifaluha fahakede de lobalangi bawarinya le olifu iya babangan resawakala le olifu iya babangon rasi Yehova andra iya si mana itagi ama ina le olifu ita babangon rasi babangalulu sifau fangan resawakala. Dua fangalulu kelobalangi sore badada dua sobangi dengide funal Yehova. Sobangi dengide funa Yehova. Aiwa kada bangawanya si ano imane. Talabu tafalegu to ita mangalulu ita tabaleduhini to dana funa Yehova sombaya ita. He bisa bangide funa Yehova
Nia sino aboto badadania Yehova, wa Yehova ya ia zomba ya ita, elia ulidana andre banolo walangi zama zahi. Masowa aboto badada, sowa ngide-ngide, funa walangi. Iwa mege tafaleg ita. Tenga dalam arti tafalaula ita. Tetapi hadia ia gohi tedede ba darumali andre. Adanya kerendahan hati nata bee fangalulu kelobalangi si oroi badede andre. Ada kerendahan hati so mangide-ngide efuna lobalangi. Hana aboto badede dawaya ya ia suka wa orida andre. Aboto badada dawaya ia zama sahi elia ulidana andre. Ya ita ande no umboita dengan lobalangi. Meno umboita dengan lobalangi leto lala ta ide-ide ita fana lobalangi. Fangalulu andre ama ina no samba duma-duma si sahi. Fangalulu ande no sambua duma-duma siseh ini samati kelobalangi. Hana melobalangi ande sondoroge faorida. Melobalangi ande zombai faorida. Ande ya ita ande letik bule ita babangi dengi fena niat. Telu fangalulu kelobalangi sore badada telu so baba monrongo linia andra. So baba monrongo linia andra. Iwa bangga punya siwalu imene maeke andre namirongo linia babai mi abe dedemi simane ba meribano simane meluman nan regano badana simate andra. Ama ina batalifus ni omasia bakazo ayang ya ita andre gay asesisi bay tarongo daromalilo balangi bongi maef tarongo tefa ema keda duria somusodot hizai no abe ededa bawala mamalua ya iya tanrofo dedet abe ededa bawala mamalua ya iya sino amaidola gay rauno gizaraeli be esitu bali tuma khon he bisa wa atan rofera abe ededa la ambos lo walang bawa orira le mamonrongo li lo walangi iya wakada bay simane bameribano hadaya zalua badae melatan rai kelo balangi andra banua rau nagi Israeli andra la ombo siwa abele lo balangi baba orira ifangilama ita gay bazima andra heta khede de sabe andra heta khede sitan rufu andra heta ke dalinga sila mamonrongo andra ombuyu falua ketika nutarongo daromali lo balangi andra irege ama ina nasokheda baba monrongo linia andra tenga hata fonondongo tapi tafalua iya hade ini senrada ya iya da fangorifi anda si otarai lo balangi iya do nitana badada sinuna faja siwa bulali mangawanya si ena imane talabu tak palegu to ita mangalulu ita tak baleduhini to dana fena Yehova sombai iya ita mangandra ita sawagala daromali sino fay makama amalo balangima
damaan ra ikaw behema waabel si otaray kay hama. Irege taromalima anre tenga hama fononongo iya suaya. Hiza i mafalo iya baba orima siya rumaeh. Irege raga anre niku baloima masen ra fangorifi si otaray lo balangi. Fahan ra aga suaya. Irege taromalima de mafatuto badadema ya aga zamusana. Sino banwama. But Yesu Kristo no mga nadraaga, iyado